Hello guys, welcome Jotono Lamsani YouTube channel lo aro Tini video katalo tabo khlaisong phaijini phaimani bahnai bongni pararok leinai grana hnai okhalai tonglai laio mane nonoini botolya kalaifli noni bakarani botolya ang nongno pulo isi sasakya sungtani bai phai nonoini bakara hamya ongjak bini bai sisung nani hnai phaimani bongni tia halaiba tabo mane hamya nani phaitoi leibo naiti hinai bongni pararok upor leinani hinai okhai tongo tabok sung mane besi salajya bo bongni nokbai 1 minute ni lama phlebo pathor unja kasaro lama alpo bli tui gakrang klai nuku tonglai sibusi bongni nok lai awai phaijani phaimani bahnai mo legoi thanai nai rok thangana bongni pararok naisang tabok thain tong bongni nok imahlai एकदम tongthok jahang bongni parano yang mane poriskar khlai nuple tongthok khlaiei ekbar bo sojong 150 barajar hnai tongo mane sini tiani jiman nongnai tofano 150 nala barajar nani musukli lai bini bai phaimani jong si taksung leni hnai phaimani halai unje tang nukhunai bo lai jong ainchi kalai bono bo hamyang jakpu bono bo hospital ni tumani dugyo halai bono nani hnai phaiba bo hamyang jakhnai lairo jong phaira hatom bolaise jenani bakra bono thi hnai khnai siro aro ma thanglai jong doi ang siro je thimani rok mane video rok khlaisi gedo ang tani bhelang birat kiriyo halaiba ekdom ang biti rong halai kiriyo mane kiriyo aro sailap koroi halai bini bai ang video rok opo clip ro larok jagya mane video idir khlai phuni halai si video rok nuklak diba ang halai ani bagai ang video clip rok larok jagya si je thimani rok lai jong si irdro thuni ma pheplai si chuchu tangni dro takje chuchu noi tonglai bongni jaga jong siro halai kothibe kamok bai hnai jono siro basa ganang hnai jono siro thusi dine jong siro rok thui amai to hapli mairok sai to hapli siro malai next day ni video se jong je leni thamani bolai bini sakangni sari halai sidin hala thui halai bini horala jong bongdrop phaya halai takso sibai susuno putuk buni hnai ang bori phawa blouse opa change khlaina hnai blouse opa katal chumani hnai thai mane putuk jani hnai phaini nai to tabo ima halai basai filmo nanani bakrani jini bopyong mo burbo hek burano ha mani mosakro ha bura itu subai baha ang video khlaimani nokbolai bano umo buri masrolai hnai sinima ya flebo bura bongja khlai ba monai khamani ang nipa bono halai sini ana halai sinima ya po si video bonoi tabo halai jong next day mahalai soi pemani sidina si sari haple ani jota mane choi se bo tuina hala kangna jar halai ba aro jota rok butlang jagya yang beg rok jaga krei ara poja hnai 2 din thui phani nei thamani si jong halai ba yang thui halai ba 3 din oin tha halai jota nosto oin thani purong halai si no phaitai halai no phaitai si halai ba jota krei nei bongni bazar jota lani hnai na jen jota barayang ja jota lani hnai jong mane bongni bazar thai dong ple tabok jong ma bai halai mama ke halai siangni borok tongo jong bono tamasi kalai namang mama di kalai na tamab kalai pupuloi tha halai bono ke ha logit len thang ja bongni bazar ro ha phaisi ke sibe siya na ekdom tongkho thuklai to yang tia si bazar halai bongni onek chalo do gari manja bongni siang opo bising moto halai ba passenger gari ro manja pli reserve ya sara manja pho halai ba asti khlai thaim phine hinai jong thanglai tong ple tabok bazaro thangai nongno phungnai nai tong tiani video na sesa boni bazaro barai ge nongno phungnai ang bazaro sapaya juta rong nai pe ha jong 2-3 ta dukan nai ha juta se ekdom gam korei juta dokan bo ekdom pura sail se laphrai juta se 2-3 ta thiki mane ekta dokan ni juta phle asukle juta bo gam bo korei dam halai ja bari ma halai yang te nai mane yang te juta mandia jong ladia soya songya ekta dogano soya song sakdo soya song mani se juta halai birat nai khlai dam hno jepa dam bai tan ya mal
Sini 13 hale butui jiben juta no 220 টাকা আর 200 halaise kai pai yang sob somoi butui mata juta no ka juta ka halai ar ang bisi juta kusur bo kaya halai si juta no halai ang halai hamja kha kala rok nai tuk japle la dam ni laya uyang tola bakhang nai phei tak matang la mandai lani nai to sirala bongna nasin tong song aro hela nai mane dam ar kusa kum khladi nai sai nai nai choi dong halai pore halai hek thaha thamanchi kombo khlajabo hek subai rei mala hanai di halai nyon juta barayong sa sung tabok no spai halai 270 টাকা maroi juta no koban khle sati no baranyang sa si juta no halai tini halai chung mane phaini hinai okhajak tabok chung bilonia station no phai sokpai ha bongni siangni train halai mane 9ta se saropo leba chung 8ta okhajak tabok station no spai jakhle jong station spai train nasin to tres spai jo sleha phasu tungte lai ero photo ro pabujak lai ha song yang mama halai jipa lomsingmani mobile na ni reserve na se bana mobile bini photo no bana phone ai manjai maton thi jipa lawala se boje ro thangpora borok bang mane sidi mana manja sama dia emang je borok bang mani kasadi yang sarai ganang basai map thanglai busuk kostong thang papai pani busuk mane kostong ha asuni mapai bu mane kari tiki ya lepa orpo kabar lepa bini orpo kostong ha asui map thang thangponi lai ta sini se bare sia lenai ji song tabo sokpai mane rel kahap le train ka ang je nong samne siti mana manglak nai tik sit bu mandia motor train no mobile ba kisu ai se gorja halaba binwai sung do phangkore ai asuk lai thanglai tongple tabok borok bang mane je saila kore sit tong to tuise sir i sit jaga borok dei tong booking dei ni sala kori phan tong ni rok sajao je pha tawal chung no sokpai ha pura no box ongte nya tabok lama himito sinten thanai lama no efa leng soha gari ro kamani yang mama ba kabai leng jak jepa sisi himati abo bamjai se mala mapa moi mala sibna no than tiro akoro koi nokbai fresh oi malai sinai tabok ang leng bole ha bitiro khlama dia asuk no bai no thai malai nai thangpola olposu kosto maha kosto ria bo tini halai phaipuni halai tani bo jefa karap ninayo tata mo bisal do jefa tabo hlang mai san nai to yang purun bukur jokja yang halai surya karan maso teng khlaja yang halai moya gudok hlang tabo mai sagana mai saplai malai sinai nokbai tabo mai ukrimani birat hangari kai mai krisa halai mai sai malai tabo halai mai ro sai bihang no spai tuirok kuloi bokro sui tui kuloi beha tabok tui kuloi mai sai beha gari ro kamani yang habdre tudri halba ara basak sang yang thain phai bokro sui tui kulu gya halai basak sang yang halba bini bai tiro kulu aple se emne sir kuthnyog ya diba halai sir ni se phaimane halba halai resume sui jotto sui tiro kulu beha tui kulu bai mai sai beha tabok ekdom nidamis mane siang tiap le nang kuthui je nok leba berusri bermar jong miro masa thebe mane nidamis sa halai je 2 din nidamis sa halba basa busuk ani pura ekdom ani sama dia jadi se no phai mai sai alpo mane basa sang sikle ohlayang raha mai sa mane res lagi na mai sa pole mane ekdom gari kai mane ro mane basa rok kurpa basa rok le hakle kom lama deui selama kasalmah leba mama ni bai wanai phemani ar dei mane karo kabar nai thapole 3 bar kabai thau tini lai bo kabar dia tini le ekbar chimi se kabar ar dei kabar nai tomai tini kala kabar dia mane susto khlai ni spai han ho la ni blog na ang irani an khlai sinai besi video rokol khlai dia somoi bukri ha ni tai bukri ha tabo salbo thainjo lai mai samai fresh khlai gina lama rok gari lama kasal kari kai femini alai ani belum ang ini yang kelas 9 ani video ni just subscribe kla jaga subscribe kla di like share kla ni taplog di next vlog malai yang baikang pun halai